Den nos mundu sofistiká, falsifikadornan ta produsí plaka falsu kada bes mas realístiko. Bo por rei kua di e personanan aki ta ofresiendo pa paga ku biyete falsu? Keda wak e video aki te final p'e kontesta. Evitá biyete falsifiká. Paga tino riba e siguiente karakterístikanan. Kada biyete válido tin un number diferente. Tin un kapa di ink ku bo por fula na vários kaminda riba e parti dilanti dje biyetenan. Stip yamá planchet ta lombra manera perla i kambia di koló mirá for di diferente ángulo. Riba biyete falsu nan ta keda dòf. E marka di Banko Sentral mester mustra kambio gradual entre tono mas skur i kla ora pone biyete dilanti di lus. Aparte di fibranan pretu fini dilanti i patras ku bo por mira na otro kaminda riba kada biyete, kada biyete ta kontené tambe fibranan ku ta lombra i bira visibel solamente bou di lus ultraviolet. E lèternan N i A ta aliñá nèt riba otro ora tene biyete dilanti di lus. Riba biyete falsu e lèternan kasi nunka no ta aliñá. E banda dilanti ta imprimí ku un ink ku un lombrá metáliko. Mirá for di un ángulo bou di lus, un patronchi koló di oro ta bira visibel. Riba e folio koló di oro tin patronchinan pretu i di koló imprimí. E folio ta sali pretu riba kopianan di koló. Por lesa e teksto chikitu ku wowo òf ku vergrootglas. Riba mayoria biyete falsu e lèternan chikitu no ta lesabel. Ora usa un stift speshal pa marka biyetenan outéntiko, e marka ta invisibel miéntras riba biyete falsu e ta krea un marka pretu. Tene kuenta ku e karakterístikanan aki. Riba e pregunta kua di e personanan aki tin biyete falsu, e kontesta ta, Tur tres. Awor, den e kaso aki, tur tres ta inosente i ta aktuando. Pero, tuma e mensahe sí na serio. Falsifikador bo no por rekonosé na su apariencia. Plaka falsu sí. Notifiká polis mesora si bo ta kere ku bo haña biyete falsifiká. Un mensahe di e úniko instituto outorisá pa lei pa emití plaka di papel i moneda na Kòrsou i Sint Maarten, de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten.